Un bon tardi en een speciaal woord van welkom naar de leden van onze rechterlijke macht die hier ook aanwezig zijn. En aan de vertegenwoordigers van het ministerie van Justitie en onze vicevoorzitter van het parlement en mede-collega's, welkom. Het is een bijzondere dag. Wij zijn zeer vereerd om mee te mogen doen aan deze soft opening van het loket, Plan di Mayor, ouderschapsplan. Omdat het voor ons heel belangrijk is, als we het hebben over het welzijn van kinderen, dat we dat ook in de praktijk laten zien. Aruba staat bekend als One Happy Island en dat willen we ook vooral zo houden. Maar om dat zo te houden, dan moeten we ook stilstaan bij het fenomeen echtscheidingen op het eiland. En helaas kent Aruba een van de hoogste percentages van echtscheidingen. En bij echtscheidingen heb je alleen maar mensen die verliezen. En in dit geval met name de kinderen. En zoals vele andere zaken in het leven, denk je soms dat je alleen door zo'n proces moet. Het ouderschapsplan en Plan di Mayor laat zien dat dat niet zo is. Er zijn coaches, er zijn mensen die je daarbij kunnen helpen. Ik wil dit gedeelte in het Nederlands dan afronden met u van harte te bedanken. Met name de steun die we hebben gekregen van het ministerie van Justitie in Nederland. En de medewerking die we hebben gekregen van de rechterlijke macht om zo ver te komen met dit project. We hopen echt, ik ben er zeker van, maar ik mag ook hopen dat het inderdaad in het belang is van al onze kinderen op het eiland. Met uw toestemming dan ga ik even over het Papiaments. Aruba conoce un di e porcentahe mas halto di divorcio. Un divorcio semper ta bin cu perdedo. Casi nunca ningun hende ta gana den un divorcio. Den caso aki na ora ta trata nos muchanan, nos ta mas preocupa. Ora cu bo ta pasa den divorcio, hopi bia bo ta pensa esey ta algo di bo, algo personal, algo cu bo no ta papia cu otro hende di dje, cu bo no mester busca ayudo, bo no mester di ayudo. Pero estudionan cientifico ta demostra cu, uno, bo mester di ayudo, y dos, bo por haya ayudo. O si bo no kier haci'e pa bo mes, haci'e pa bo yiunan. Pasobra esey ta e parti principal den caso ora adultonan dicidi di separa, cu muchanan no ta bira victima di e situacion ey tambe. Y awor aki nan, cu e proyecto aki di Plan di Mayor, cu ta algo mi ta sumamente orguyoso di dje, mi ta hopi contento cu nos tin. E ta brinda oportunidad pa mayornan haya asistencia cu bo mester con pa tuma miho decision den bienestar di muchanan. No mas weita otro como ex-pareha, pasobra esey ta bin cu hopi emocion, no tur ora positivo, pero wak otro como e mayornan di muchanan. Y mescos cu dia mucha nace, tur alegria y felicidad cu bo a sinti, esey ta loke bo tin cu sinti tur dia y responsabilidad pa su bienestar na prome lugar. Cu e Plan di Mayor aki, ohala cu otro luna, pa pone asina, prome cu fin di aña ta ancra den ley, tambe e obligacion na mayornan, ora di separa, pa tin un plan. Un plan con ta bay atende cu e muchanan. No mas algo cu hues ta impone, of algo cu voogdijraad ta impone, no. E un plan, caminda cu mayornan ta para su tras, y caminda mayornan ta duna tur di nan empeño pa bienestar di muchanan. Na fin di dia, loke nos kier pa nos muchanan tin oportunidad, pa ta feliz, pa por desaroya sin mucho problema den bida. Y p'esey e proyecto aki ta asina importante. Mi ta gradici tur esnan cu a haci esaki posibel. Mi no por menciona tur nomber, bo riesgo ta cu mi por lubida algun nomber, pero mi kier gradici, si, mi colega minister Rocco Chong, pasobra cu el a permiti pa e proyecto aki por continua y a duna tambe di su banda pa nos por yega asina leu. Y mi kier gradici Michelle Steenvoorden Laclé, cu ta manera cu colega minister di Justicia a bisa, ta e motor tras di e proyecto aki, kere mi. Michelle ta e motor, berdad. Y mi ta contento cu e insistencia, mi ta contento cu bo a sigui, a persevera, pasobra cu tur retonan cu nos ta encontra tur dia, era bo tin reto financiero, otro retonan den negociacion, diferente reto, e tipo di temanan aki no mag di keda sin haya atencion. P'esey masha masha danki un biaha mas, pabien cu e proyecto bunita aki y ohala cu mayornan ta habri pa ricibi ayudo cu por haya di e proyecto asina asina importante aki.